Oskaitsa phoso ngwaneso tseba hore matla sona ke bophelo Oskaitsa phoso ngwaneso tseba hore o teng ya o mametseng ya na le matla ebile enwa ya o mametseng o na le matla a bophelo ya utlwang ya o kgolwang o na le matla a bophelo ha re tsamaile wena ka jeno ngwana mme Maine o tla tlo itlhophe o be haufi le nna haholo itse ke tswa ka kerekeng ena ha ke le monyako yaba ya neng a ruta mohlamonene o re o tsebe hore bophelong ba hao o seke wa ipapisa le batho ba bang a ro seke wa etsa phoso eo a re bophelo ha bo batle motho ya ikomperang le batho ba bang a ro seke wa ipapisa le batho ba bang a re eno ke kotsi e kgolo Arieno ke thipa e matla ya o itlhabang ka yona ha o ka ipapisa le batho ba bang Are kotsi o ka etsang bophelong ba hao ko ipapisa le batho ba bang ke o matha lebelo le sa o tshwanelang a re ko matha lebelo le sa o tshwanelang lebelo le tlang ho hlola itse ha qeta o tjho jwalo ya ba phutheho e bina sefela Hoja o no tseba mo mamedi hore o na le matla makae ka hare ho wena mo o no keke wa ipapisa le batho ba bang hoja o no tseba hore na Modimo o rata hakakang o no keke wa ipapisa le batho ba bang
hoja o no tseba ka mo Modimo wa o mamelang ka teng o no keke wa ipapisa le batho ba bang hoja o no tseba hore Modimo o a o kgolwa Modimo wa o kgolwa o no keke wa ipapisa le batho ba bang ke ne ko kopa hore kajeno o nketsetse monyetla o le mong fela fetoha tjhentjha tseba hore o teng motho ya o kgolwang tseba hore o teng ya o mamelang o hodimodimo mane le hodimong metsotso e 27 hantle fela pelo hora ya leshome kajeno mo ke yang teng ha nako ile tjena ke lokela o kokota teng ntate Maine re a leboha ke utlwile hore mosebetsi wa tshitso mofokeng o motle o tsamaile hantle haholo ha ne yanka moratuwa wa hae hane a re ho ngwana motho ke a o rata mme ke tla shwa le wena mo o yang teng le nna ke tlaba mo Maine ke a kgolwa ha o no bua le moraha o tshitso o ilaba wa re jwale monna moshemane ke nako ya hore hona ka jeno ke tle ko bolella hore na mosadi o lokela ho motshwara jwang ke a kgolwa itse ha o bua le yena a wa ka wa pata hore ye monna jwale tshwantse ko bontshe hore na mofumahadi o mosuna jwang hore na mofumahadi o mo meta jwang hore na mofumahadi wa hawo o mo atametsa jwang sefubeng sa hawo hore na matso a hawo a lokela ho qala kae pele ha tshwara motho yenwa ya o reng wa morata moshimane wa ka mo fokeng e motle le hangkhona wa se a tsamaile le hangkhona wa se a robetse empa o a o bona nkgonawo o a o bona nkgonawo hore ka jeno monna o nka mosadi jwale nna jwalo ka ntatao ke lokela ho bontsha hore na ha o batla o tshwara di-pattern tsa mosadi o tshwara kae buti ke a kgona o tsholo jwalo ho yena ha o nyale ngwana yenwa wa batho ho tla bapala ka yena ha o monyale hore dira di tlo tsheha ka yena ha o monyale hore baahisane ba tle ba tshehe ka yena ba bue ka yena ba mosebe ba bone ngwana ya senang thabo ba bone ngwana ya senang khotso ba bone ngwana ya ka renga ke khutsana empa o le teng moshimane wa ka ke a khona mmolelletsa hore lerato le monate hakaka ke a tseba o mmolelletsa hore lerato le monate o mmolelletsa hore lerato le mofuthu o mmolelletsa hore ha ona ntho e monate jwalo ka o robala sefubeng sa motho eo mo ratang hore ha ona ntho e monate jwalo ka hore motho yena eo mo ratang elenga mofumahadi a unke a o befubeng sa hae ha ona ntho e monate jwalo ka o bapala le monna wa hao le o bapala le mosadi wa hao ke monate ona o kekeng wa lekwa o feta le wa papadi e bapalwang Orlando Stadium feta le papadi e bapalwang Moses Mabhida oh yes
ha ona ntho e monate jwalo ka o tsikinyetswa ke motho eo mo ratang ha ona ntho e monate jwalo ka o tsikinyetswa ke motho eo mo ratang motho eo mo kgethileng ha ke tjho jwalo ke kena hoa lelapa le leng le le lenga le ngwana a neng a nyalwa maobane le ngwana a neng a nyala maobane ke a kgolwa jwalo ka motswadi ke a kgolwa jwalo ka motswadi o ile wa bua mantswe a matla ngwaneng wa hawa ha nka ngwana motho a re o tla ba mosadi wa ka le ha ngwaneng wa hawa ngwanana a re wena nyeunywana o tla ba monna wa ka mathateng le mahlomoleng le ha o kula le ha o le jwang o tla ba wa ka man ha ona ntho e monate jwalo ka eo lerato le monate haholo lerato le monate le feta le matokomane ke a kgolwa o mmolelletse ntate wa ka hore kana ko ba jang le bejana po wa bona le bejana po o mmolelletse hore ha rekela motho wa hae ha mo rekela ice cream a rekena e khonung mme ena e khonunga molekano wa hae ibe yena wa pili ya qalang ho ileka ibe yena wa pili ya qalang ho ileka ibe ka moramo yena jwalo ka monna o fihla a re motho hona temane mo ba ntseng kroni teng ibe ke yena jwale ya nkang kroni eno ha nka kroni eo ho bolela hore ko rati o kuroni yaka o moqhaka waka o ntho tsohle tsaka yena a ska phakisa ho leka ice cream bathong ke a mabenkeleng ha o le tjena halala ho etsa boholo ba dintho ka nako e nyane eo ke nang le yona ke hloka motlakase ko tlatsa le ditse maobane ke reka di-shares se ke ntse sa dihoreng tse tharo tse fetileng ke thentile morati wa ka kapa ho tjhaya sobe se ke ntse jwalo mme ke mo lefeletse seshe ka bonna ke tshwaile di-savings goals tsa ka tsa 2024 nka bonahala eka ke kgalala e kgolo empa ke motho a tlwaelehileng fela na sebetsa sa ka ke sephiri sona ha se sephiri hakalo ke sebedisa fela app ya banka e santse e ngata Standard Bank mofani ya dumelletsweng ka molao le ya ngodisitsweng wa ditshebeletso tsa ditjhelete le mekitlane ho na le melawana le dipehelo Makhulong heba le petroleum jelly e tjekile ka lekgala bakeng sa letlalo le salang le hlwekile le mongobo bontate le lona batho ba kutang khafetsa tshepa Makhulong ya thusa bakeng sa leshwata ditlapedi ho omella le mathata manga letlalo tshepa Makhulong heba le petroleum jelly bane e ka bolokela tjhelete ka ha e theko e bobebe e tlase e kgonehang ka boleng bo hodimo hopola ha e se Makhulong ha se yona Makhulong heba le petroleum jelly ho ba kgwebo mehleng ena eo re leng ho yona mehla ya technology ho boima haholo haeba o sebedisa mehala ya kgale kopana le Nutratel ba tle ba o fe mehala maemo a hodimo haholo mona Nutratel e tshwere maemo a hodimo ebile e tshwere maemo a tlang le landline number le internet ya mahala e ka sebediswa hohle moo leng teng ka nomoro e leng molaong a ko letsa hle o tsebe o fumana lesedi le letle nomoro ke 087 23 66640 087 23 66640 kapa he a ko romele WhatsApp ya hao WhatsApp number ke 083 22 78674 083 2278 eno ke Nutratel best telecoms simplified iya Nutratel WhatsApp 083 22
0891107674. Khotso mo mamedi ka jeno ke bua le wena ya sa tswa nyala, ke bua le wena ya sa tswa nyalwa. Ha o so kene ka hare go lelapa lena la motho, lelapa le feng kapa le fenga, Afrika Borwa, Botswana, lefatshe lena kaofela, tlohela ho ipapisa le batho ba bang. Sheba molekane wa hao, le shebe rona le ka ntshetsa bophelo ba lona pele jwang. Tlohela o tla o jere ditaba ho tswa mo o tswang teng, o jere ditaba o itla lore wa tswa ho thwa o etsa tlohela bo ho thwi. Ha o no dula ha monate lenyalong la hao, tlohela bo ho thwi. Bua le molekane wa hao tseo le lokelang hore le di bue. Ha le fihla leratong teng le excel man, ha le fihla leratong teng le excel man, ha le fihla tabeng tsa ditjhelete le dule fatshe ba tjhelete ya qabanya. Tjhelete e etsa hore batho ba lwane, tjhelete e etsa hore batho ba lwane ba seke ba utlwana ka tlung, ebe nqa ka tlung ka lelapeng, khotso e be siyo, le be le lwane pela bana. Ha o so monkile ngwana wa motho monyetsa a ko excele ka love hle. Ke kopa tshwarelo ka o bua sekgowa radio stationing ya Sesotho, ke kopa tshwarelo o menahane ke se ke ikopile le ho morena. Ako excele ebe wena le ratone, tlohela taba tsa batho, tlohela taba tsa batho le ba o jwetsang hore monna hao e ka re wa jola mane, monna hao e tlohela buang ditaba tsa lona, le tswele pele ka bophelo. No bue ka majolo a monna, le wena monna o bue ka majolo a mosadi, o tla bona ona mo letlateng le keke la aha ke re le ha ile ntlo. Ha ntlo lona ho ka thubeha festere, bana ba bapala strateng e tla dula e thubeile ile jwalo bane le busy ka ho lwana. Ke kopa tshwarelo hape le ka o bua dintho tse sa le tsweleng molemo, o keke wa itshintsa finishara ka tlung, o keke wa kgona le ho tshintsa finishara ha hao ka tlung. Ha o dulellane le ditaba le dintho tse o sa di tsebeng, ha ona finishara o tla itshintsa ka tlung. Finishara ya hao keke e tla be sale o rekile di sofa tsane tse setjhang batho, e tla be sale o dutse di sofeng tsane tse setjhang e reng ha o dula o wele, tse sa batleng le hore motho ya motinyanyana kapa ya na leng di hipsinyana a dule ho tsona, hobane ya monka sofa ena e mo lahlela hodimo kwana. O keke wa kgona le ho reka ditulo tsa ka kitchening le khale morao tjena so rekwa ditulo tse ronto ngwanaka, tse round, tse ronto tse ntle. Ha o sa rekwa tsa maoto a mane tse 4 tse reng ha o dula bo Thuso, hobane ba boima bo Thuso, ebe stulo se atakalatsa se etsa tjena se la botlehe tle. Hey, tshwara le la pala hao, excela ha o fihla leratong. Mora Maine ke tla ho wena jwa ke o batla, mme o tsebe monna re sebetsa ka metjhini e metjha e re ballang le nako. Hey, ha istoutu metjhini Maine ha akore kutlwe jo gore ke a mutla. Maine wa nkutlwa Maine, mora Maine e re kutlwa. Maine wa nkutlwa e re ke mutlwa hape yena Mofokeng. Alo Phoka wa nkutlwa na Phoka o kae banna Mofokeng. Hallelujah. Hey!
motho e motle ha o so o kene lenyalong a ko shebane le taba tsa hao a ko tloele ho ipapisa le batho ba bang wa tswa koloi eo e le batlang ke a tseba le batla koloi le keke la ba le yona ho ya ka mo le lwanang ka teng le keke la ba le koloi eo e le batlang yona eno e le lorang le keke la ba le yona ntlo eno entle hadi eno e le lorang le keke la ba le yona. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Dumela ngwaneso, dumela hle ngwana mme, dumela ngwana mmehle. Ke a tseba o dutse le nna hona jwale. Mme ke kgola hore mora Maine ke tla mo fumana, ke tla bitsa ba tekniki ya ka. Ba tle ba tlo sheba hore na o kae Mofokeng. Ba ke batle ke tsebe ho tsamaya hantle le Mofokeng wa ka. Ke tsebe ho tsamaya hantle le Mofokeng enwa yeo ke mo ratang. Ke a kgolwa ha morana nka maobane o ile a bua le yena. Ke a dumela o ile a bua le yena. Bua le yena ka matla. Bua le yena ka matla. Are monna tshware ngwana motho hantle o mo rate. Ore mmele e phetseng hantle e kgona ho lwantsha mafu le ho fola ka potlako. Lo hlaba vaccine ho a thusa. Ho hlahlobela TB Le diteko ke mahala. mme ho tla o sireletsa hammoho le baratuwa ba hao. Haeba o kgohlola ntho e sa feleng, o na le bohloko ka sefubeng, mohatsela kapa ho fufulela bosiu, le ba moo o tla hlahlobelang TB mahala. Bakeng sa dintlha tse tuma, letsetsa mohala wa naha wa bophelo bo botle ho 0800 029 999. Ntumelle ke kene ho Tlholo Victory Financial Services. Tlholo Victory Financial Services ke insurance ya hao ya lepato e leng molaong. Tloho o iphumanele cover ho tloha ka 90 ranta bakeng sa ditho tse tsheletseng ka waiting period ya 3 months. Haile floor crossing yona haina waiting period. Ela hloko sheba tseo re di hlokang ke tsena: ID copies. Momamedi ke kopa tshwarelo o re ela hloko ha re hloke ntshwarele hle ha re hloke ID copies ha o joina. Wena re letsetse mona ho Tlholo Victory, doing the right things right. Nomoro ya Tlholo Victory yona ke 086 1999 712. Ingole fatshe ke pheta nomoro hape ke ba Tlholo Victory bana. Nomoro ya bona ke 086 1999 712. Ela hloko ha re hloke ID copies ya hao ha o joina.
gona jwale motho e motle metsotso ke robedi hantle fela go leba gorenga e ya leshome a kore hanyane fela ke late motšhaneso mona ke tle ke late Tebogo a re Modimo wa boika. Hallelujah. Hey, William, hey, William, now William. Ah! Amen. When are we Dumelo? Margaret. Hallelujah. Rata motho wa hao man.
lesedi la ditšhaba mommamedi ke itse wena matsatsing ana re sebedisa metšhini e metšha o ka thetsa ntho e nyane fela e tsamaile e fetisitse ntho ke ne ke mametse ha le pirimile ha o thetsa mona o tshwara mofokeng yona kamane ya tsamaya phephi monna boramalete phephi ho tla loka khotsohle ngwaneso morenenga dumela ngwana mme e ba le lerato ka lapeng la hao ho lona ba sa tswanyalana lona ba keneng lenyalo matsatsing onana re a kopa ka boikokobetso bo boholo fumana dinaledi leratong la hao e ba le dinaledi leratong la o ska tloela ho tla le di-mentele tseo sa di tsebeng ho be dintho tseo lona le iqallang tsona ka tlung ka mono tseo le iketsetsang tsona lona ka bolona le be le tsela ya lona ya o tsosa lerato la lona le be le ntho tseo le iketsetsang tsona tloelang ho tla le dipitsa tse tšheleng tsa dikokotwana tse tswang kwana ka iketsetse ntho a lona Maine a ke tsebe ke a gola ke tla mothola metšhini ya ka ya dumela mofokeng poka e ka re ke a mutlwa Maine wa mphumana jwale dumela mofokeng wa ka dumela phoka ke a kgolwa maobane ha moshemane a etsa ntho tsa hae le ka jeno ha o ile wa bua le moshemane wa re hey buti le ratong re tsamaya tjena khotso Maine khotso moruti Hallelujah. Amen. Amen. Ke a leboha ntate. O reng jwale? Hallelujah. Me arsa bua le ena fela re bua le momamedi wa tshebeletso ya lesedi Maine man dintho tso ka dileng ka tsona ai me e re ke tle ke loe katiba ena e tle tsebe hore tshwanela hallelujah wow a o thagwa o itse Modimo sa utlwa dithapelo Maine Ntate Motaung ka utlwa habedi o buile ha nngwe yes Haure Modimo sansa utlwa dithapelo ona le momamedi hona jwale ya neng a le tsietsing empa o qeta ho lokollwa ke mantswe a re Modimo sa Araba Dithapelo ona le momamedi eo dintho tsa hae di sa tsitsang yes Ntate Motaung o fuwe matla ka jeno ka mantswe a re Modimo sa Araba Dithapelo hallelujah ona le tsiu e fihla bophelong ba rona e reng ha e fihla Ntate Motaung ipotse hore na o tlo lokoloha jwang hallelujah akarabo ke ena Modimo sa utlwa dithapelo e re ke bua le mmena ya nahanang ho lahlela thaore wa di araba hle Ntate Motaung re ke bua le ntatenwa ya bonang o le lefifi ka pele monneso Modimo sa Araba Dithapelo hallelujah Ntate Motaung wa bona o tla bona Modimo wa Araba Dithapelo bua mofokeng o na le mme yo ke mo hopola ka hle monna re tlotla e loa intumelle le nna ke thatike hallelujah o na le mme yo ke mo hopolang mohlomong re ka mo etela lebitso la hae ke Anna bua moruti wa ka Ntate Motaung e re mona mo re buileng ka mantswe a re Modimo sa utlwa dithapelo momamedi re tlatla re kenya ditemana kgatong ya bobedi ha o le kerekeng moruti o bua mantswe ana a matla o seke wa ipapisa kapa wa pheisana le batho ba bang moruti o re matha le lena la hao moruti o re
mathaka sekgahla sa hao. Ai man. Nna batho ba bang phela bophelo ba hao. Ai man. Ska ba ipapisa le mang kapa mang. Ntate Motaung le khapele se re le ho lona. Ke le khapela makgulong 240. Ke kala hona moo. Mohlomong Ntate Motaung re mpe re kgutlele morao. Ha a re etse makgulong 239. Re be se re qala hona kgaolong ya pele temaneng ya pele. Hey. Etelang bibele monna ya mong o na le teng wa Ramathai Metsofina. Bua Maine. Wa thaba ya Iframe lebitso la hae le Elkana. Ntate Motaung bibele rona ena le basadi ba babedi. Ha se mo ke yang teng ona le mo ke yang. Hallelujah. Lebitso la mong le Anna. Amen. Lebitso la ba bobedi le Penina. Bolela hore Ntate Motaung a o Elkana monna yeso o na ena le mafuma hadiana. Hey. Mme a dumela hore ho na le kgotso a tho ho na le ntwa. Oh, shame. Nna thabo e tla ba teng a thinyane e dula e kupa ha e lale. Hallelujah. Bibele se re bolella hore Ntate Motaung ho bua nnete Penina o na ena le bana. Penina o na le bana. Moruti wa ka. Ontsa Araba Dithapelo. Ya bobedi ska ba wa ipapisa. Le batho ba bang ska ba peisana le O ske wa yetsa potso ye. ska peisana le bona. Amen. Ntate Motaung ska kena re a di maneng tsomo kana ampa ba tshwarane. Ska kena competition. O ske wa yetsa potso ye. Ntate Motaung la fa bophelo ba hao ha o kena competition. Ah. Re go hopotsa Ntate Motaung profile status ya hao. Ai. Ke bophelo bo tshwana le hlahlobo. Ah, Maine. Batho ba etsa phoso ka hore ba kopitse hlahlobo ya hao. Ah. Ba thenyane bana le pampiri ya bona. Ah. Ah, Maine status. What? Mmeno Anna le Penina bibele re bolella boemo ba bona. Hallelujah. Ai man. Hana le to ha so mme mokokotlong ha so ka asika diatleng tsa hae. Ba bibele se bua mantswe yana. Ke mane ya bona re monna yeo ya bitswang Elkana. Hey. Ona ya tloe motseng wa habo ka selemo se se seng. Ho ya rapela le ho hlabela Jehova wa makgotla silo. Ke mana bonere mohla kana neng a etsa sehlabelo. Hey. O ne a ne mosadi wa hae Penina le baraba hae le baradi ba hae bohle diabo. Yeo le mo ne a seabo se tla ho hlahiswa e le nyehelo. Kakata. Empa Anna ka ha yena o mo temana ya bohlano empa o ne a ne ya Anna seabo sa batho ba babedi. Ah, o rinjwale. Ntate Motaung e ngotse jalo bibeleng re o ne ne ya seabo sa batho ba babedi. O a tseba hore molekane wa hae a mo thola bana. Empa Elkana o ntse le tshepo ya hore Modimo Ontsa Araba Dithapelo. Oh. Bopaki bo teng ba hore ka nnete Anna ke ba le bana empa monna wa hae re ke santsane ke dumela jwale re kena lenyalo. Yes, sir. Ka monna ya ka dumela ho molekane wa hae. Ha. Ntate Motaung monna ya ke kena heletsa seriti tsa bofumahadi wa hae. Kakata. Monna ya tlang o babatsa molekane wa hae. Hallelujah. Le hloka banna ba emang ba tshehetsa balekane ba bona. Ona le mo mamedi ya reng moruti Maine Ntate Motaung ke le ka re ke le ka kgwebo monna ka mpollela hore e be ke nahana ditamati le anyanese di tla kenya tjhelete ka tlungare ke wena bane ke ntho e ke rata. Ntate Motaung ya kana bona na wetsa Eh, bua. mohatsa hae e leng Anna hana bana empa o mo abela jalo ka mme a nang le bana. Ha tla ho diabo o mo fatse pedi a tseba hore hana bana. Ntate Motaung o
o hlompha mmena o rata mmena Yes. o apesa mmena ska ba hlobo Hallelujah. sireletsa mmena Ah man, Maine. ba tsena na botseli mo mamedi ha tsebo re le bontate ho na le dibulete tse re dinka Oh. ho na le barumo a etseditsweng balekane ba rona re ema ka pele ho na le maqeba le manona ntate Motaung Amen, amen. phamisa matsoho hore ho na le hore lerumo le jenga na motho hore le kampana janna Like them. Yes. ke ba teng bontate ba jwalo Amen. ba ema ntate Motaung ba eme ka maoto a re ngwana eno wa motho ke mo nkile re nama ile nngwe Amen. ntate Motaung re lekile o di akarelletsa nqa ile nngwe hobane ne se re kentse le ba kena lenyalo monna eso ha o kena lenyalo moraka e thuse ka taba ena ya Elkana Amen. hlokomela mofumahadi wa hao ya tse ding tsa dintho tse tlisang ka ba o e amme ntate Motaung Ya moruti. ke senokonoko Ai. Oh man. Hey. Amen. Ah. Ye tswara ona mo Maine. Tswara mo Maine thula hanyane. Maine. Mora Maine monna re otla ka metšhini e metšha ha o bua ya mpolella ka mona ere Maine ka mono a eme hanyane fela obane ho sindwalo ke a moghaola ho lokile ntate Maine metsotsong a 20 fela wena o tlatla ho nna kwano metsotsong e 18 hantle ka mora hora ya 10 hore ke tso o tla bua le yona tswela pele Mofokeng. re Modimo Ontsa Dithapelo Oh yes. empa taba e hlolang ke ha o le kerekeng Hey. kerekeng motho tlohella competition Ka batho ba re tloele. tlohelle re kgutlela ho mme Anna ho na le mohlang a ileng a mathela tempeleng ntate Motaung temana borobong re empa mohlomong hobane ho jewe Amen. Fetse moyeng Anna a rapela Jehova Allah ha botlhoko Ai. tlama ka kano re Jehova wa makgutla ha o ka tadimisisa bohloko ba bekgabunyane la hao Hey. le ha o ka nkgopola o sa lebane le kgabunyane la hao le ha o ka fa le kgabunyane la hao ngwana a motona ke tla mo naela Jehova ka ditshimo tsohle tsa ho phela hae ntate Motaung Ha. tibello kena mme ke kopa ke bue fela jwalo ka moruti wa Mzansi Bua ntate. tibello le ya hore Anna ha ya ho Modimo o tlo re maga Modimo o file penina bana a phakisa hopola tabe moruti a neng a e bua kerekeng mo no le teng a o ske wa kena competition A phakisa e hopola. ai hopola are hai bophelo ba ka se bophelo ba penina Yes sir. ke na le lebelo le ke tshwanetseng ke le mathe hai Modimo pa le bona o mo eseditse ona le bana ona lo tswe penina ene le mo typing yana ka mo futa ona wa bomme o buang ha ho Ya ona bua ona saba pale. penina ha o thumo sabiane ngatse ba o kobisa ho mo bua ka penina Ai ba rona tsama Maine ba rona tsama ona palama baitsikile.
Ntate Motaung ha o thwe mme a nang le tshele Aicho. o no bua ka penina. Ba rona palama baesekele. Ntate Motaung ntho tsena di etsa Ha. di ne di le bohloko ha o bala temana ya botshelela re penina ka maqethi ya hae Yo. o ne a mo swabisa haholo. Ah, O bona Ntate Motaung penina o na le bana una le bana. anna hana ba Amen, amen. ke na le potso o penina o eletse ke Oh, bathong. o batla eng ho anna Hobane o na le bana. empa le mmele ha no kopa Modimo hare o bona le penina o re gore ke nna ke tla ho Modimo bana Modimo wa Araba Dithapelo. Amen. Jale bohloko ke hore ha fihla tempeleng moruti tempeleng mo kapa mopriesta Hey. temana le shemela le metsemelire yana ya re ha tisa ho rapela pela Jehova eli a ela melomo ya hae hloko nna ne a bua ka pelo fela a bedenya melomo le ntse lona le sa utlwahale ebile eli gore ho yena ke temana le shemela le metsemeng o tla tawa ho lokae Ao bathong. Ntate Motaung ke tla utlwa e bua ke motho wa strateng Ya ba ibua kele a re ho yena o tla tawa. Holoka. o mo sa ntla tawa ho lokae ha ke tsebe na be mopriesta o bua ho na le ntho tsa ditsebang tse fitileng empa mmona o na le bothata Hallelujah. o tlo moruti a re e re ke etse letsatsi la tlhabollo ke tlo mo fa mantswe a tla tla mo hlabollo ha mo sheba fela o iponela letawa osadi Ah. Ntate Motaung re ke bue le mmenwa ya ketang ho kena lenyalong khotsofalla mantswe a molekane wa hao Hallelujah. ha yena o bolelletse botle bo nang le bona Amen. khotsofala Amen. ha o ananetse khotsofala Amen. wena ye mong da ha ke mzanzi ke kopa ke tshwarele squeeze sa hao se renga se lebaka ha monna hao a o ratile Moruti. ho bohlokwa hore re mathe lebelo la rona ke kopa nke ke eme moo E ya moruti wa ka. ne ke na le ho ipotsa ha ke ntse ke hahlaula kgale ke bona ke feta bo mapolasing mona ntate a kganna pere ebile na le kariki empa pere na ha e kentse dintho ka mahlong ka mona Kakata. e thiba ka ho le letona le le letshehadi hona le lentswe leo ba le sebedisang ho thwe ke di-work club Ke a di bona di oogklap. aking ha thwe re leka hore e tsepame e tsamaye mo mahlo a yona a shebileng ka pele Oh yes. ka sheba ka nqena le ka nqena momamedi ha o ka wa sheba ka pele Yeah. o ka wa sheba pele fela kgaohana le dintho tse ding Hey. o tseba di buang ha di seke tsa tlisa bothata bophelong ba hao wena ema o tsitse o se o leng ho sona ke na le mantswe a ke tlwaetseng wa bua Ntate Motaung momamedi wa tshebeletso ya lesedi ho bua nnete ntho ha e le yona e tla ba le lerata Ah, Maine. e tla ba le diphephetso e tla ba le dintwa Hallelujah. e tla ba le lerole Hallelujah. ha e le yona Ntate Motaung e tshwanetse ho ba le ntho e etsahalang Ay man. ha e se yona Yes. sebe ha e hloke dintwa moruti Maine tlo kwano Kakata. ho na le mohlang Jakobo Oh yes. Modimo ntate Motaung ho na le mohlang Jakobo bebele bua mantswe ana a ileng a betana le lenyeloi le motho bosiu Amen. ntwa ya lohlana ya bampe ya re mafume ha sa tla hlaha o thwena re ho yena ntise ke etse mafume a sa tla hlaha Tsamaya ngwana chief. re ha ke na utlwana pele nhlolo mofa Tsamaya man. empa ntwa ile ya ba teng bosiu Hallelujah. alwana bosiu bohle Ntate Motaung ha nke ke bue nnete ho na le nako ya dintwa Hallelujah. monene wa ngwana lwana bosiu ya ba Modimo wa mamotho wa noka ya hae Ah eh. a qhiletsa Hallelujah. o seng ha tloha hae o fihla a qhiletsa Amen.
fitla qhiletsa Ntate Motaung. Amen. Amen. Ntotse di tla ka lerole. Men mo mamedi mo re emeng teng. Ke shebile nako ya hao Ntate Motaung tlo tseba o nlaola jalo ka molaola sephethephethe. Moruti wa ka. Modimo sa utlwa dithapelo ke batla nkere ke re tlo tla ema mona Ntate Motaung. Modimo sa ntse utlwa dithapelo. Wa di utlwa. Ene wa Araba. Wa Araba. Ha se Modimo a utlwang fela. Wa Araba. Ntate Motaung wa tseba o tla o arabela batho ba sa hopola. O na le momamedi ya mametseng hona jwale. O lile, o rapetse, o entse tsohle. Ke kopa ska ba wa inehela. Modimo sa Ontsa Araba Dithapelo. Mpa Ntate Motaung tshwanetse re supe hore thapelo ha iso thi Modimo le tlogo. Thapelo ha ile Modimo a etse ka tsela wena o batla. Empa Modimo o tlo nneha ka tsela e tshwanetseng. Hallelujah. Ebile ha na tla ka nako e wena o batlang a tle ka yona. Amen. O tla ka nako e tshwanetseng. Amen. Hobane ke Modimo wa sehla. A se Modimo a itlhelang fela o tseba dihla tsa tshwanetseng a tle ka. Ntate Motaung mme sehla seo ha se fihla. Ha ona motho ya ka kwalang. Hallelujah. Ha ona motho ya ka emang ka pele. Oh yes. Momamedi Modimo sa Ontsa Araba Dithapelo le kajeno. Ema hona mo. Ema hona mo. Ema hona mo. Maine. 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 Hey, ho to di Sunday se di tshwana le di Friday Telecom money. Ha se ka data ke ti ba letsatsi. Re charge hore ke ka 20 rand lo feta beke le beke ho Telecom prepaid. Kapa o ingodisitse kontraka e kapa e ya Telecom. Re grand hle mogotsi. Nahana fela so ithabisa ka di gigs. Waya. Le gape ya meputso e ya gang di inverted di private chef, di holiday di voucher tsa mabenkele le tse ding tse ngata. Bona, hona le meqeqeko hadi ya meputso ya boleng ba 200 million rand e ka tshwaswang. E tlo ba payday di Sontaha ha Telecom. Iketsetse favor. Join network ya boleng ba maemo mme be ka kapa hlabuleng lena. Dial star 180# and live your monate. Hona le melawana le dipehelo.
a di tloeleng di hole mmoho re tla di bona mohlakotulo le seka ke a dumela hleka motsekapa wena le tseka mono le wena voyo ke a o dumedisa letsatsing lena re re haleluya le wena hle se jabaledi re a o bona o kene mona ho marangranga a maholo a lesedi FM ke cry makena a re di tloeleng di hole mmoho re tla di bona mohla kotulo irana ko yeme tshena jalo kha re tsama re bua le wena ya satswa nyala le wena ya satswa nyalwa Godfrey Pule re a leboa hle le wena Easy Hlongwane re a o bona mona le ntate moruti Maine ro shebile le wena Khotso ro shebile le wena Florence re na le wena Makhotso Mojaki dumela Petros o teng o lano na makhodina o seleke le wena Thabati ro shebile le wena Teboho ro shebile mona o le lesedi FM ha o ntso o dutse le rona ntate Maine jwale re a thewa re a mane mo re lokela gore re ilo kwala teng le nna lena le matla la tsatsi lena re kene ho batho ba batjha ba satswa nyalana le ba re mohlomong le rona bekeng e tlang re tla be re kena mesebetsing e meholo ya ho nyalana ke ile ka re hona tsatsing lena Maine ka kopa moreneng ka re ha o le ka hare lapeng lao excela ka lerato Maine sebaka ke sa hao moruti wa ka ipabole ka lerato ipabo Maine wa shapa sotho man ya regelang Basotho ipabole ka lerato ai ntate Motaung ha ona ntho ko ha ke tsebe ha ona ntho monate jwalo ka lerato ai lerato le feta mamepe haholo yes ipabole o ipabole ka lerato bile dikobo tse ding o beile ke le ka le bua Maine o ifumaneleng a ke re no bua maobane a ke re no bua maobane Mfokeng bua Mfokeng ntate Motaung be tshele tshwanetse dule e lokisitswe eke tswela pele moradi wa ka mamela re bua le wena ntho na ya re bethe tla dula fela ya motswe ai tshwanetse o tshele bo dijuve mona ai tloa tshele mabomo mona ei ka motsebe re jale wa ipabola ka lerato a tshele malomo o bo wa tshele a koloka e monyako Maine bua e le gore ha kena jale malomo ana a wa tshetseng dipale sa fatshe mona Ei. ke tsona tse le fang motho gore na ka jalo bua kae hey kakata ntate Motaung tshwanetse a iphabole ka lerato jale ha etsa dijo a se ka di etsa ka matsoho ya hle a di etse ka pelo a di phehe ka pelo ha ntate di fitlha ho yena Mosotho lwa na bua re tsela e yang pelong ya monna e pota mohodu ye o etse di sepe ngwanaka o nonno o fetole o tlo bone na dintho di tlo tsamaya jwang eke le ntate ka tlung ka mona ha fitlha a o fumane taba tsa hao se di le hantle yabo thola taba tsa hao di le hantle ntate Motaung ke kopa bana ba tloswa ke ba bua Maine so le hantle o so lokisitse eke ere ntate Motaung ntate ha kena a o tlo re ngwana duane ho iphabotse ka lerato ya hle ebe ka re mme o ya kwana e ka re o ya kwa hathe hai kwana wa atamela ne ena hantle naneng la ba tsamaya Maine jwale o iphabole ka lerato o tloa kwana ka mo phelang ka teng ntate Motaung ere ha o bua o se ka bua phabisitse lentswe no buele hantle fatshe all right morati wa no batla ko fe hana jo o buela se tlo ka sa no wena di o tla yang eke ntate Motaung o theola lentswe Maine o theola lentswe la o bua ebile ha o bue o le hole o le sebaka wa atamela wa matamela
wa mo atamela ntate Motaung Oh yeah. ka una ntho tse tshwanetse re di bue e ke bue le morena wa ka ha ke na le nyalo Yahle. ntate Motaung e re ke bue se mo ema Bua monna. ise ha se ke jwale ke a lokolla ke a lokolla jwale ke batla o rahele po ka bona phamisa lesiga ka bona ka go tlolla mahetla ka jwale o tla mo ke mmatla Yes. jwale naka o batla o saka hanyane O ya molomong ha saka jwalo. O ya molomong jwala bitse romance man. O ya molomong. ya ba ha sa senyana Moromance. Moromance. ke moruti ba hape ntse ke le ntatae Wa re tshitso romance. Oscar Maine. Wa re tshitso ke nako. ntate Motaung bana ba rona tshwanetse ba tshwanetse a ipabole ka lerato Amen Maine. jwale ha banama seramagwe Okay. e re ke thuse ngwanena ka a tsebe gona lerato le tsamayang wa ipabola Wa ipabola. mme o bulelwa le mati la koloi Amen. Amen. ntate Motaung re nke ke fitisena ka pelenyana mme mona ka jwetsa ntate wa hae lapeng a re monnaka ha ke so bone mpulela le mati la koloi empa le nka mane go moaisane o bulela mahatsa hae le mati mehlaina He batho. ha kena le haetse He batho. ntate a ka moratu wa ona ntho sa itsebeng nyeonyane ne hakelang ka hare e bulang le mati go beile jalo mmulela ka ntle Maine. Amen. ba thuse Modimo wa ka gore ba tsebe gore kalo ya bohlale ko sa ba Jehova Amen. hape ba ske ba ipapisa le mang kapa mang ba ske ba kena competitioneng Modimo wa rona ka o fetisisa ba ipabole ka lerato Amen. ba bue lerato ba tsaye lerato ba robale lerato ba no lerato ka o fetisa re bua lerato la morena Jesu le fetisang kutlwisiso ya motho o bona ka lebitso la morena Jesu Kriste amen Amen. Moruti ke kopa mphe sebaka mofokeng jwalo ka ntate wa tshitso le nna tshitso monna o rate ngwana wa motho o mo hlomphe o mo utlwisise ngwanaka ausi o mo rate tshitso ha ngwaneno wa motho a apara di bum shots motloela betse di bum shot le sale batjha ha apara ka mo apara are o a shotisa motloela a shotise o morate le ho shotisa ha hae mentwe khulu moraka ke kopang ho wena o ske wa phela bophelo ba o monahanela o ske wa phela bophelo ba o monahanela Modimo a wetse hantle le emong le emong ya neng a nyala maobane le ka jeno amen ra leboa bye bye